El a nase dieseis di mei diesnuebe ochenta i sinku. E ta sound engineer, hòmber di zonido. Awe nochi nos ta bai papia ku Edson Frans. Bon bini den Dale Clave. Nos ta bek un djisi. Hey, look at you. Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, ochenta i ocho diesinku, WhatsApp 795 88 15. Optica Antillana, servicio ta on! Siña toca y canta cu Giovanni Mercera. Cuida bo salud mental siña toca un instrumento musical. Nos ta ofrece les di drum, cuarta, kitara, canto y piano. Siña toca bo cantica preferi. Pa mas informacion djis tuma contacto cu mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bo nochi, bon bini den Dale Clave awe nochi kaminda nos ta trese pa bo e artista di Boneiru, boneriano of e no ta boneriano e ta biba aki e ta aporta tambe na e Farandula di Boneiru, e por ta biba afó tambe, boneriano, nos ta papia ku nan tur pa trese un lus, naturalmente riba e artista yu tera, manera nan ta bisa. Awenochi nos ta bay papia di zonido, un hòmber di zonido nos tin huntu ku nos awenochi den Dale Clave pasobra ku mi ke kòrda bo televidente ku si e hòmber di zonido no t'ei no tin banda. Men sin zonido no tin banda. Ke men e ta hopi importante un homber ku ta buta zonido of ku ta hasi zonido pa e banda por toka. Pasobra e papia wei nochi ku Edson Frans ku ta un homber di zonido ku hopi aña di eksperensia. I nos ta bay papia di su experiencia como sound engineer y tambe nos ta bay papia di e diferente epoca of etapanan di farandula for di tempo ya y kico el a bira te cu awoki. Hopi interesante awenochi den Dale Clave. Edson, danki pa bo cu bo a acepta nos invitacion awenochi. Bonochi. Bonochi. Bonochi na e televidentenan di Nos TV. Danki Giovanni, danki pa e invitacion. Sí. Y nos ta ey. Sí. Laga nos cuminsa asina, so den tur den tur e programanan nos ta cuminsa from scratch. Ey. Sí, sí, sí. Con bo a cuminsa? Conta nos. Bon, laga nos bisa, mi mi ta un mucha homo di Rincon. Dus mama cu tata tur dos di Rincon. Anto cu shete aña mas o menos nos a bin playa. Anto mi tata criansa, defunto hoy si, en paz descanse, Eufrasio Tilman. E ta e ta un DJ. Mi sa ku bo kòrda DJ Music King. Sí, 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 sí. anto einan eigenlijk e e smak a kuminsá pa ku e zonido. Dus einan nos a kuminsá poko poko bai tur toká, anto bo sa bo ta bo ta mira anto bo ta siña. Dus asina asina nos a kuminsá eigenlijk. Ok, anto ki dia bo a kuminsá mishi mes Ku ku mix of komo ku na ora bo kuminsá Sí. bo kuminsá mishi ku mixer of No, no, bo kuminsá mishi ku Pega waya. sí, kuminsá yuda harma, yuda Ok. pega waya, Sí. skucha, importante e oido mester mester ta bon, kuid'é tambe. Anto e kos a kuminsá kaminda ku un temporada Riley Molina a aserká mi pa den temporada di fin aña. Anto di ku mi amo e sa ku nos tin speaker kesei nan ku nan kier a hür speaker, anto ku mi por bin ku nan pa toka toka gaitas den fin di aña. Anto e ok no a bai ku nan bai kamingo nan ta train, anto mi ta mira e mixer waya na pega pero no tin niun hende para atras di mixer. Pero e banda tin train grupo tin train. Anto bo sa komo ku mi ta mishi ku esunnan di DJ keseinan, anto mi di oke laga mi bai bai wak kiko kiko e mixer ta kome bebe di un banda, kual ku e diferensia no ta no ta hopi grandi pero einan nos a kuminsá mishi, dus kuminsá mishi bo sa den training prome ku prome ku nos a bai afó, dus asina asina nos a kuminsá mishi ègt ku mixer. Den den e kaso ki e oido tambe ta un ròl hopi grandi no. Korekto, si, bo bo mester tin kòrda bon, e zonido ei ta músika ta ta frekuensianan ku ta ku e oido ta kombertí den den algu no, dus bo tin ku bo tin bo tin 31 frekuensia ku bo tin ku tene kuenta kuné pa bo bota un banda zona bon. Kada un instrumènt ta respondé den den un frekuensia, dus bo tin ku kue tur separá Anto traha un conhunto cu ne. So ta un conhunto ta toca. Unda cada un hende ta toca riba nan curva. Nan ta toca hunto, pero toch bo mester por scucha cada un instrument si, den e totalidad. Dus bo ta coge cada un aspecto de totalidad ey bota nan hunto, anto ya forma forma e color de banda, laga nos bisa asina. E tempo di defunto Ofracio ey Ku bo a kuminsá ku armamentu, pegamentu di waya ei, mi ta mi ta suponé ku ta dékada nobenta nei, no? Sí, den den añanan nobenta, korekto. Tempu di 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 wowo ku ku fantasy tesconan ke. Sí, anto kon kon a kon kon bo a eksperensiá e farándula e tempu ei? Bon. Abo ta chikitu, sí, pero. Bon, laga no bisa no no hopi chikí chikí, pero. Bon, e tempu nei e farándula tabata drai mas mas riba e bailadó, e baila bailadores, laga nos bisa asina, ke men e époka di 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 fiestanan di montuno ku comeback tabata hopi hopi in, anto mi tata ta toka hopi mas, e ta toka eigenlijk den tur dos époka, dus e e ta un hòmber di reggae. Sí, e ta gusta su reggae, sí, su reggae, anto despues djei nos tin ku nos ta toka den fantasy. Nos a toka hopi ku Obsession Band, dus anto plus fiestanan bailabel. Esei tambe nos ta toka huntu ku One Danger, huntu ku ku tur e DJ nan, anto einan mas tantu bo ta bo ta piki eksperensia òf bo ta kuminsá bo ta haña bo ta skucha tur muzik. Ya, si, si, Dus si. un un mixdo mester por mester por gusta tur músika, si no Si. pasobra bo no sa kiko ta warda bo den kada fiesta, kada fiesta ta otro. Dus anto e tempu ei ya, manera mi bisa bo fiestanan di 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 montuno tabata mas mas in. Fiestanan di montuno? Si. Korekto. Pero kompará ku awor aki e tempu i ta tur wikènt tin kos. No, si, amo. Ta tur wikènt. Dus laga nos bisa, mi a kuminsá na e grupo di gaitas. Si. Anto djeinan mi a drenta den kor di misa, kor flor i kor moto. Dus ta tur djadumingu tin bai misa. Si, korekto. Nos ta train tur djarason. Dus tin sètòp pa train, tin sètòp pa misa. Djeinan un amigu a A hinca mi den Happy Band. Dus tur djabierne cu djasabra na Carr's Beach. Djeinan e mes a hinca mi den Glen y su gang. Tin cu toca cu mi. Asina mi a keda drenta den tur e bandanan anto aña bo ta a yega un caminda cu bo bisa hey cuanto rato tin el a bira mucho hopi. Bira mucho hopi. Si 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 paso bo mes sin atende cu esaki atende cu esaya. Den ganando benta subiendo 2000 ne. Si corecto ta hopi hopi. Tur weekend a tin toca. Bo tempu bon. Sí, ò, para ke to. Bo tempu bon, tempu bon. Sí, anto, ya, a yega un temporada, laga nos bisa di 2002, ku mi a disidí ku no, mi ta, mi ta bai wanta un ratu. Sí. Anto pa mi a skapa un ratu, mi a bai Hulanda bai studia. Bai, bai studia nèt un kuater, sinku aña. Anto, asina mi por a skapa un ratu di, e, e, amo. Bini Na bek. Hulanda bo hasi nada? No, na Hulanda mi no hasi nada. No, Mi bai ok. studia. Pero den 2007 mi a bini bek. Ta, ta yega mi yega. Riba un speed atrobe. Kai den e mesun drive anto Kai sigui. den e mesun drive. Si, e koe no no a para ketu. Dus el a sigui bai gewoon. Ya, ok, ok. Teknikamente, ban papia un rato teknikamente pasobra pa e pa e televidente por komprondé. Pasobra e tempu nei tabata analoog, awor ke ta digital. Korekto. Tempu nei ta analoog, mente ta sèk riba ohido. Si, no, la. Awor ke bo ta mir'é, Si. tempu bo mester la skuch'é. Bo ta skuch'é, korekto. Si. No, e tempu ei, laga nos bisa, tempu di analoog, bo mester ta ta hopi hopi aparato tin, hopi komponente bo tin den un setup. Dus bo ta kuminsá ku bo tin e setup di stage. Des cual ta e microfon, e wayanan, e monitornan. Bo tin bin pa e e main PA, dus e sonido cu e e publico ta bay scucha. Ante tempo tambe bo ta tin diferente, keme e speakernan ta bin, cada componente ta bin riba nan curpa. Dus bo ta haña e bass, e e parti di di stem, e parti di high, cada un. Low mid Si, cu high. low mid cu high riba nan curpa. Anto bo ta haña un four way tambe cu un mid low, un mid high. Sí, sí, korekto. Anto, ya, kaba bo ta bai yega na e mixer. Anto, despues di e mixer tambe bo tin un equalizer pa bo filtra un tiki mas. Despues bo tin un compressor, bo tin un gate, bo tin un effect. Despues bo tin, laga nos bisa, e E amplifiernan dus ta hopi. Pero tur e koe ta tabata hardware, no? Sí, hardware, sí. Tur bo tin, bo tin konekt'é bon. Bo tin konektá nan tur. Sí, korekto. Awor aki den un mesa bo ta haña tur e Tur kos a bin. Awor aki un mesa digital a bin ku asta bo ta mira e zonido. Bo ta skucha eso, bo ta, bo ta mira e frekuensianan ku, ku pa bo por bo mix un tiki mas fásil, pa hasi bo bida un tiki mas fásil. Sí, no? Anto bo ta save un, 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 por ehèmpel, bo a yega. Yega set up pasobra bon ta ora ora bo bai sound check ta para e drum set ta cuminsa bate con ey un pa un keme bo tin sigur un mey ora pa pa 45 minuut ta atende ke drum set so despues bo ta bai atende ku Bo ta compress riba e bass drum si si exactamente kada un di e aparato ney bo tin bai uno uno anto E ta tuma tempu. Despues hende bo tin atendé ku e konga, bo tin e timbal, bo tin e piano, e bas. Despues ora ku e koronan bin einan, einan pa kla mes. Paso bo mes sa kada kada un musiko ei ke skucha su kos na su manera ei. Anto ta un pa un bo tin atendé ku e musikonan pa tur hende keda kontento. Esei ta e kos paso bo tin abo di diferente sitio. Tambe ta un ròl. Einan tambe. E akustik tambe un ròl. Eksaktamente. Foral manera na Boneiru nos sa ku e lugar ku bo ta fiesta ta hopi difisil, dus bo tin un lugar hopi adekuá. Un lugar standard ku bo sa ta einan. Eksaktamente. Ta un bia pa set topic oí anto ta yega pa yega sendé anto nos a toka pero kada kada un ta un kada un sitio ta un sitio anke ku bo a toka un bia kaba den sitio por ta pa toka un fiesta di montuno n'e sitio ei pero Despues bo tin un ritmo, un fiesta di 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 ritmo kombiná. Atrobe e ta zona otro. Ta otro un kos. Korekto, bo tin bole bai dreche. E hendenan di montuno por ta nan touch un tiki mas suave. Exactamente. Esnan di ritmo combinado ta mas bruto. Juist, si. Foral e drummer. Exactamente, foral foral na Boneiru mane ya nos tabata tin un skol di musika ku eigenlijk nos no tin mas. Ku mi ta haña ku mester tin tòg, wèl manera Kòrsou tin un skol di musika ku un mucha por siña. Fe chikitu na e manera korekto. Sí, Paso hopi korekto. siña, pero manera ku un hende por a mustra nan, asina nan a siña, anto nan mes a sigui desaroyá. Por ta no na e manera korekto, anto bo dañá bo awendia ku hopi di nos músikonan tin problema ku oido. Paso nan nan semper ta ta a siña a siña robes, kon pa atendé ku monitor, kon pa atendé ku nan instrument, kon nan instrument tin ku zona. Dus. Si bo ta yama ku un konguero ta para, e ta para ster su konga den tur e sonido. Si, bo komprende? Dus bo ta para ku un tuner den, si, den fiesta, bobbeling ta, urban ta pudum pudum e banda anto bo ta bo ta tune. E ta bai. E no por tune riba tono nunka paso e koe ta piki tur sonido, ta sonido ta piki, ta frekuensianan e ta kue, anto bo no por buta koe na tono. Dus, ta kada bes despues kada dos piesa, bo bole stel. Mi ta kere, sea, mi ta kere e edukashon musikal ta un ròl hopi grandi, bo eduká bo mes. Eksaktamente. No solamente ku e tokamentu, pero e e kon pa bo bai òm ku bo instrumènt tambe. Eksaktamente. Einan nos ta manera, loke ku mi ta eksperensiá hopi, pasobra mi a hasi hopi festival na Boneiru, dus kuminsá na e festivalnan Kanto Krioyo, festival di tumba, Diferente actividadnan y mi mes a mix of m'a traha riba stage como monitor mix. Anto bo daña bo por ehempel cu un un canto crioyo, e musico y ta cana yega cu un cuarta, por ta e cuarta e ta warda den cashi un aña largo e no a ni sake wak ke snarnan ta bon cu e element ta traha cu bateria ta bon. Yega riba stage Pega waya, cuarta ta tra. Ah no, por ta de waya. Ah, sa na, imposibel de waya. Hoy musico cabi toca ke waya. Sí, correcto. Ta con por de waya. Ora bo bay wak, e cuarta no ta bon. Ke men di, eynan, eynan nos tin cu yega. Ke men ke musico tin cu zorg pa su instrument. Zorg, cor bon, ta bo instrument e ta. Ta, mi sa cu esey na Boneiru musica no ta nos profesion. Ta un hobby pa pa tur hende, algo pa diverti. Pero laga nos hacié bon, no? Ke men di. Sí, sí, bo ta hacié o bo no ta hacié? Sí, korekto. Sí. Nos ta bai pa bai pa nos bai pasa bon, nos no bai pa nos bai stress. Nos ta bai pa nos bai diverti. Korekto. Anto mi sa No baña abo ku stressmento. Abo abo ta stress, bo bini me konta. Sí, anto sí, pasobra mi ke, Carbon, tambe ta drai, tambe tin ku drai show. Sí. Anto e show mester drai bon, no? Bo ku bo bin ku un instrument, bo ta bin daña e show, no? Sí. Bo mende mi ta ña mi tin ku bisa bo tene ki, no, bo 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 partisipá ke koi. Anto Bai subi fia ku un. kuarto, subi ku kuarto sin element. Sí, mester bota un microfon, no, bo ta daña e show, no? Henter anochi e show a bai bon. Sí, bo ta ña bo enteramente otro un kos. Exactamente. Si bo tin ku toka ku un microfoon. Korekto. Anto mayoria bia ta bisa nan ok, bo sa fia un kuarto, e manera kabi toka hoy, fia su kuarto un rato pa no pa no bai on aki. Sí. Sí, pasobra e kos tin sali bon no, pasobra kiko ta pasa, e musiko ta toka pero ta e tekniko ta esun ku tin ku zòrg pa e kos zona. Ke men e publiko ta skucha loke ke tekniko ke pa e skucha. Korekto. Anto si mi. Esun di mas importante esun di tecnico. Sí. Sigur sigur. Pero esun cu cu ta worde menos elogia. Sí. Esun cu na corda riba dje na ultimo momento. Anto bisa tur trabou mal agradecido. Exactamente. Bo ta haya bo ta haya su draga tambe. Tur dia. Tur dia. Reclamo esey ta normal. El a bira algo normal. Sí. Anto bo sa bo ta Pero bo abo bay worde cu tur e bo con bira ey. inmul pe Sí, con e sí, cama sí. bo ta. Bo bay worde cu nan bo ta keda cla. Sí. Dus. Anto bo sa bo ta zorg pa e show bai bon, pasobra ta hopi hende ta scucha, tin bia cu tin live stream rond mundo ta ta scucha bo show, ke men e coy mester sona bon, a lo menos cu e banda ta un poco mediocre si, pero bo ta zorg pa tog e sona bon, dus no ta pasobra e ta malo anto e ta sona malo, bo no ta worry cu e piano, bo no ta worry cu e cantante, bo comprende? Dus bo tin cu zorg pa pa hinca tur e coy den otro. Ah, si tin kon malu, wak bo por laga keda un tiki fosine of un tiki bou pa nan tende, pa nan bi, ah, mi banda e zona bon. Si, bo tin hasi milager, bo tin hasi milager. Claro. Ai, ai. Dus esei ta e kos ku, bon, awor ki mi mester gaña nos tin un nivel hopi bon tòg di musikonan ku a anke ku no tin skol di musika, dus nan tòg a sigui desaroyá, anto e nivel ta ta mi ta haña ke ta hopi bon. Foral den e hobennan e nivel a bai hopi dilanti. Dus esei tòg mi hopi kontentu ku e ta hasi mi trabou mas fásil. Paso E tékniko no ta tur ora te tékniko mester ta bon. Ku e banda ta bon, e tékniko souiso ta bon. Bo trabou ta bira mas fásil. Korekto. Entonces e banda akoplá, su konan tur ta di chun, bon bon di chun riba riba tono, e ta zona muchu mas mihó ku si e kuarta ta fe tono òf e konga no ta riba tono òf e drum. Bo komprendé? Dus einan einan nos tin ku yega pa Pa nos derecha e e e Pero cuentin abo mas abo ta detecta esey nan dame no? Asun di tono Sí, ey. Ey ta molestia bo. Mi mi ta un mi ta un ya laga nos bisa mi ta un musico so mi ta un tecnico pero mi no a siña tono pero mi por scucha si ora cu e instrumento ta fe tono si Sí, of e paso cantante a paso traves di tempo bo oido Corecto tambe ta desaroya. Exactamente anto Bo sa kico bo bo ke tende. Korekto. Sí, sí. Anto e hopi bia bo ta hasi tòg un milagro pa pa e koi bai bon. Dus einan einan nos tin ku bai Sí, pero pero Wendy e koke ta interesante esaki. Bo sa bo sa bisa bo tin mi kier sa bo ta papia di mic No, na sí. riba stage no. Bo sa e Bo bisa ey wak e kon ey e ta sona fui toro Sí e of esei ta loke ku ménos mi gusta hasi. Paso Mi ta imagina mi. Tin bien nervio na lanta, anto bo ta ña bo ta papia cos cu bo ke papia. Sí, sí, sí. Anto bo ta rabia cu e musico, paso e musico sa bon bon, anto tog e ta, bijvoorbeeld, manera mi bisa esun a bin e cuarta malo. Sí. Bo sa cu e cuarta no ta bon, pero tog bo ta bin cune den un festival. Ja. Dus mi ta rabia cu uno. Dus anto, ya, cu e microfoon, mayoria bia en berdad bo ta, si tin un, pasobra bo tin dos cos, no, bo tin, tin bia ora bo tin un festival, bo tin e setup riba stage, anto bo tin un tecnico pa atende cu e stage so, cual ta e asunto di monitor, pasobra si no, e musico ta, eh, so no tin ki monitor, eh, kico, anto e no ta sali profesional Sí, correcto. den un un concierto of den un un evenemento asina. Un, Correcto, un, correcto. Anto esey tambe m'a traha m'a traha hopi riba dje a traves di tempo paso ey nan un tiki monitor. Bon, ami ta un hende cu ora mi Ki mix. biaha ta haciendo den mic. Sí, gewoon. Esa na monitor ta hopi bon. Dus Sí, sí. mi ta un tecnico cu mi tino ta constantemente riba e stage. Dus mi no ta kita mi tino mientras tanto ke banda ta toka. Paso mi mester wak kiko pasando. Anto mi bisa nan tur ora tene ki mi mi ta wak bosnan. Dus djis nan un señal, nan un seña, mi ta mi ta hise pa bo no. Awor ku bo ku bo para grita mi, ey monitor, monitor. Anto e na bisa bon ta kiko Edson a bezig ku ne anto. Kamingo por ta e monitor ta bon bon. Bo bia di ora ta subi di dos set nan bira karko. Sí, exacto. Ke men nan subi prome set, tur kos ta bon. Anto ora nan a bin e di dos set, bo a sa un tiki, bo a bisa bon ta kiko a pasa anto? Bo mishi ke komes. Mi tambe a bai dal un koi bebe bin. Tambe un kola keda. Mi no mishi ku mi un koko bo lag'e pa bin. Awor esei ta bon, pasobra awor ke bo tin e mixernan digital, kual bo ta safe e trabou ku bo a hasi anteriormente. Ke men, bo a kabi toka awe nochi, bo a save e. Bo ta toka mañana meinta, bo ta load e, anto bolbe toka, anto nan bisa bo, e, e, hopi duru! Mi bisa, asina ta ta ayer anochi. Asina bo toka ku ayera. Dus, nos tin ku bai traha riba e e hasimentu di bochincha, pasobra ku bo tin un stage ku su monitor ta hopi duru, e ta afektá bo zonido ku ta bai sali pafó. Pasobra e e e microfoon ta piki tur e bochinchanan. Sí, no? Sí, anto e ta e ta. Pero koe bo por korte? Bo sa mi ke nos musiconan tin ora ku nan yega mira un speaker chikitu nan no ta wori ke monitor pero ku nan yega haña un speaker grandi nan ke persona duro. Ok, ok. Dus e koe ta atrobe te edukashon ku unda paso e speaker ta grandi nos tin ku hasi bochincha. E speaker ta eta pa nos tur por tende kiko nos ta bezig kuné. Awor ku abo ta mas duru, anto souiso esun den banda ta tende, anto e tambe ta bai pidi mi un tiki, anto e rebajista ta bisa bo, ey tende ki mi ta tende, dame tambe un tiki, anto e ta bai bira pochincha. Anto vooral ku bo yega bo tin bo tin hopi slaginstrumenten, anto bo yega bati koi masha duru mi, vooral un drum, e koi ta koka hasi mas bochincha riba un stage. Sí, korekto. Dus bo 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 tin ku, no ku bo ta bai soft touch así, pero bo tin ku tok'é un manera ku nos tur por tende. Anto ere bo bo volume di bo stage ta keda bou, anto e zonido ta sali mucho mas mihó pafó. Sí. Bo sa baña bo ku un grupo ku ta toka agresivo, ta yega toka om, e ta hopi bochincha, dus bo tin ku hasi un trabou hopi duru pa bo mix e bochincha ku e zonido. Ya. Anto despues por ta ta bin un un grupo ku ta toka un tiki mas trankil, anto nan bisa, ey, pero amo nan kester zona bon. Pero de ke pasa? No, pero nan ta toka mas rustig. Anto bo zonido ta hopi mas limpi pafó. Dus esei ta, ta p'esei awor aki eigenlijk nan a introdusí e monitor ku nan yama in-ear. Anto bo ta baha bo bo bochincha riba stage. Kende kada músiko ta skucha dirèkt Kiko nan ta bezig kuné i kiko otro hende ta bezig kuné. Anke ku tin músiko bisa bo sa mi kustumbrá ku mi monitor, mi ke un monitor tòg, pero e reinan ta minimal. Dus e bochincha ta minimalisá riba e stage. Bueno, shownan, nos ta papiando ku Edson Frans awenochi, e promé parti aki. Den di dos parti nos ta bai un tiki mas téknikamente tambe Kiko tur loke ku ta pasa, nos a kuminsá kaba kuné, pero nos ta bai un tiki mas verdiep nos mes den esei i tambe e diferente, laga nos bisa, ritmonan tambe ku tin ku e diferente banda ku toka e diferente ritmonan. I kiko ta mas importante, kiko ta promé, kiko ta. Manny, e ta bay konta nos tur esena, nos ta bay sigui un tiki awe di sonido. Nos ta bay ku Gisi, keda ku nos. Ey, loke ku bo. Ò, mi tin problema ku mi wowo no, amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki, ò. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, 88 diesinku, WhatsApp 795, 88 diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farandula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida. E bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta! Televidente nos ta bek den di dos parti kombersando awe nochi ku un tekniko, un sound engineer, Edson Frans awe nochi ta bai konta nos teknikamente kiko ta pasa riba stage i patras di stage tambe tur eseinan. Edson, amo ripará hopi bia tin riba stage bo ta haña e monitornan abou pa e kantantenan i bo ta haña Un top ku low den banda i tambe. Kiko funshon di e top e top ku low i ta? Bon, laga nos bisa e dor ku bo tin diferente musiko, diferente instrument, anto kada un tin nan monitor pa kada un ke skucha kiko nan ta bezig kuné. Bo tin esunnan dilanti en bèrdat pa bo tin p'e koristanan, anto si ta un festival bo tin p'e kantante tambe. Dus bo tin pa kada un instrument, anto pa bo hasi e e E kos mas gezellig riba e stage pa tur hende tende kiko ta pasando, bijvoorbeeld pafó, bo ta bota side fillers. Esei ta e totalidat bo ta tende den? Si, juist. Esei ta e totalidat di e stage si, dus no di pafó. Dus e totalidat ku e tekniko riba stage ta hasi, pasobra e tambe ta un tekniko. Anke ku e ta hasié pa monitor, pero e tambe ta un tekniko, anto e ta zòrg pa bo haña un tiki mas, un tiki mas di e body di e konhunto Riba stage. Esei ta den e side fillersnan. Esei ta yena e muziek den banda. Awo, awo, manera por ehempel, diferencia di un banda di salsa, no bisa un banda di salsa cu un banda crioyo ta diferencia hopi grandi. Si, claro. No, si, si. Si, pero awo e, e, e banda crioyo, kico ta esun cu mester bini prome, kico ta di Bo dos, tin, ki. bo tin, bo tin, laga nos bisa, banda crioyo, ta instrumentnan acustico. Esei ta esun mas dolor di kabes. Pasobra bo tin bo tin hopi instrument akústiko ku ku ta bijvoorbeeld un un kitara ta piki e e tin un klankas. Anto si e si e músiko mes òf e e e a habri su su volume asina duru e ta piki tur e zonido ku tin riba e stage den e klankas ei. Sí, no? Sí, pasobra su mic ta habrí hopi duru. Pero el e tin e mal kustumber ku ora e yega ta tur volume ta kon habrí. Anto tin un par ku mi a set up e e e e bijvoorbeeld e mucha hòmber di di FMK ta toka bas awoki, mi a drecha su su kosnan riba su bas. Anto mi di kuné mi no mi ta lijm nan pero no mishi ku nan. Entonces e kohe si bo yega unda ku bo yega peg'é Bo tin mas ku 50% ke ta bon. Ok, ok. Ta agustenan tiki tiki bo tin hasi, pero ku kada be ba yega ba keda mishi ku nan draai nan, bo bo tin problema. Dus laga nos bisa un krioyo, bo tin loke trata antes no ta tin un marimba pa e bas, bo tin bo tin e bottom line ku ta ku ta e ba e bas, e baho. Despues bo ta haña bo bo perkushonnan, dus kual ta bo bo barinan. Bari. Riba bo barí bo ta haña loke nan ka duna melodia. Ku ta kitara. Bo kuarta ku bo kitara. Despues bo ta haña wiri ku ta bo top end. Anto despues bo tin e koristanan anto ku e kantante. Dus bo tin e kantante prinsipal tin ku trese mensahe pa bo. Korekto. E koristanan tin ku yud'é, tin ku ondersteun'é. Si, si. Despues bo ta haña e wiri. Despues bo ta bai haña loke ku ta duna melodia. Paso e sinti melodia, bo no sa kiko e alma cantando. Dus. Pero kon bo ta kon bo ta separa e kuarta for di e kitara? Porque e kuarta bo ta duna met. No, si, si. Kiko bo ta duna e Si, depende kon nan toka. Paso paso bo tin bo tin e kuarta ku ta lead, dus e ta e ta e ta lead di melodia, e ta duna e melodia total. Bo tin e kitara ku eigenlijk ta yena. E ta yena, e ta duna duna sabor. Manera nan bisa duna sabor, e ta pik, e ta, pero tin kitara ku ta raya mesun kos ku e kuarta. Dus, Ai si, tambe tin bèrdat. dus baña bo Pero bo tin. ta haña bo tin bia ku un un kuarta i un kitara ta raya plus bo tin un ta pik. Exactamente. Dus bo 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 tin ku wak Bo kon bo saka te. koli fi otro. Si, korekto. Bo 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 por saka nan. Unda tur ora si. Unda tur ora. No, tin tin bia ku E cuarto su elemento asina asina malo, anto e ta zona, e no ta zona manera mester zona. Dus cu un cuarta ta un instrumento cu mester tin mid, pasobra e ta duna melodia, dus bo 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 melodia ta cay den bo mid range, anto cu un tiki low pa e tin un tiki body. Anto no hopi high, pasobra cu bo dun'e hopi high, pasobra atrobe bo tin, si, bo tin bo tin diferente hende, tin hende ca toca cu cu dede, tin hende ca toca cu uña. Esei ta. Keme hende ka toka ku dede tin ménos hai riba su kuarta ku hende ka toka ku uña. Pero Pasobra e kon uña bo ta ta. detektá e koi? Kon bo ta sa? Ah, fera bo bo skucha e toká di kuarta bo ta sa mesora. Ah, Manera. bo a desaroyá bo Sí, oido. manera bo skucha un Shendel toka, un Shendel Beaumont, e ta toka ku uña. Dus su kuarta ta hopi skèrpi. Kaba. Sí, keme e kuarta riba su mes e ta zona skèrpi kaba pasobra e ta toka ku uña. Ya, oké. Dus tin ka toka ku dede, anto e ta un tiki dòf. Pero atrobe bo no por duna e kuarta hopi high end paso e ta bai kai e ta bai kue luga kamin ku bo wiri tin ku respondé. Paso si bo kuarta ta hopi skerpi anto e e wicharoi bo por laga keda kai esei tende ki kompa e no bin toka paso mi tin un koka kue bo luga aki kaba. Entonces bo tin ku kue kada un den e instrument nei posishoná nan bon na na nan luga Den bo bo 31 banda di frekuensia, pero tòg riba nivel. Dus esun bo zona mas duru, bo tin ku balansá nan tambe nan desibelnan pa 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 bo haña un pa bo haña un zonido. Bo tin dies instrument, pero bo tin ku saka un zonido. Korekto. Bon, bo tin dies instrument, bo saka dies zonido, so kada un instrument ta riba un nivel. Ya. Sí, dus Sí, sí. anto foral ku manera mi bisa ku e e e e krioyo, Bo tin hopi acústis. Dus e ta mas difícil y depende unda bo a toca, cu ta den un lugar cerá, den un lugar habrí, cu ta den un lugar cerá, bo no ta bota mic p'e wiri me, paso e co'i e ta zona duro caba. Foral manera bo tin un grupo di tambú, e chabi klin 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 klin, ke men co'i bo mester bota microfon p'e, cu ta ora bo ta haci un grabacion. Dus asina ei. Pero ora bo ta riba un stage grandi habrí sí. E ora ei sí bo ta bot'é pasobra bo no ta bai tend'é pafó. Juist, e ora ei sí bo ta. Dus bo tin diferente. Pero awo manera Vitario so no e koki ta kos serio. Wak nan a bisa tumba ku. Tumba ku salsa. Nan ta dos kos kasi mesun kos. Kasi mesun kos. Kasi mesun kos. Korekto. Mi ta makina mi. Sí, bo tin. Pero awo e den e tumba kompará ku e salsa kiko ta e kos ku tin ku resaltá mas tantu? Bo tin bo tin bo tin e salsa kual ta perkushon mes kos ku e tumba. Karo e tumba e tumba ta ta nos a kopi'é e tumba no ta di nos. Dus bo tin ku skucha kiko e son ku a bin ku e tumba ta ta kon e ta zona pa abo por Drecha di bo tambe, mas o menos bo no bisa, ah no ta tumba. Si no bisa, manera nos a kier haci un tumba crioyo, tambe ta bon, pasobra bo un cuarta, un, pero bo tin salsa cu ta puro percusion, dus conga, timbal, bongo, campana, eseynan ta e conan cu cu mester ta. Mester ta riba e nivel cu Si, corecto. scuche. Atrobe e piano ta duna e melodia. Si, corecto. Cu e cantante ta bay canta den, dus. Si no, bo tin, dus bo tin e piano, e percusionnan, despues bo ta bai bin cu bas, keseinan. E bas semper ta, ta keda un tiki, un tiki den background, anke cu ami ta un hende cu ta mix, foral ora mi ta, mi ta mix, e bas ta algo cu ta trigger un hende pa e, p'e subi dansvloer, P'e balia, si. p'e, e, e, e muziek, e, e no tei, Dal un p'e bebe bebe tambe. nada, paso sin bebe un tin semper pa cabo. Correcto. Dus, Tin a mira oh mi pasa hopi duro pero ta esey ta e sabor di di e fiesta depende cua fiesta cu ta un concierto ta otro si corecto cu ta den un un festival of un concierto ta algo otro fe un fiesta dus atrobe bo tin manera salsa compara cu e tumba den e tumba atrobe bo tin e mensahe e coro bo tin e percusion Cual ta bo conga, bo timbal, pianonan. Anto bo tin e e co cu tur hende gusta awor ki ta e brass. E brass, si. Si, e brass section ei ta. trese ta hasi totalidat. Pero e brass section ta un tiki tras di e kantante, no? Bo sa, ami ta tene un tiki tras paso e ta algu hopi iritant, foral e tononan hopi haltu, pero parse ku esei ta un mayoria di e teknikonan no di Boneiru tin gusta ku e brass ei ta pita piip, pero e ta e ta stroba Bo kantantenan, pasobra e ta kai den mesun frekuensianan ku bo kantante ta respondé. Dus bo tin ègt tene e bras nèt un tiki atras, riba e e totalidat di perkushon sí, pero nèt bou di kantantenan bo tin ku tene. Sí. Si no e ta e ta pasa riba bo. Korekto, korekto. Sí, korekto. Mi ta maginá mi ku bo a mix pa diferente banda. Tur ritmo, bueno un banda di rock awo. Sí, m'a mix pa. Un banda di rock. Rock ta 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 drum ku kitara, e kitara elektroniko te te koe te dulsura di rock. Dus m'a mix pa bo sa e barco Zandam ku ta bini, Zandam, Noordendam ku Zuiderdam ku. Nan tin un banda di kon nan bisa un banda klasiko di di. Un orkesta ku ta usa viol ku violin. Ta otro kos ei. Enteramente otro kos. Korekto. Ma tempu ku mi ta traha na City Café, dus mi a mix pa hopi banda. Pa tur sort di kos. Dus a bin e banda di jazz di Zandam ku ku nan tur puro viol ku violin ku kitaron ku konaki ke men. Esei ta kompletamente un otro ku atrobe fe drum ku piano ku. Korekto. Si. Dus mi a mix pa nan. Ba mix pa e bandanan di Venezuela ku ta bin ku ta toka salsa, merengue, bachata, bo sa e techno rock nan ta toka ègt ku nan venezolano. Ba mix pa bandanan di ku ta toka jazz so, dus puro kitara manera un kuater, sinku, seis, shete kitara. Bo tin ku saka tur e tono nan. Kada un kitara bo mester, si, bo mester tende tur e shete kitaranan ei pasobra kada un ta yega un momento ku nan ta solia. Dus, bo mester, e mester bin dilanti pa e solia. E ta jam session, e koe mas dificil. Ta yega na yega, chup, pega, bai. Ke men son yega ku un conga, son bin ku un kitara, un piano. Sí, abo tin ku saka tur. Mi tin ku koe koe kasi un conhunto. Sí, sí. Dus, si no e ta e ta bira un bochincha. Hombre, dus, no, nos a pasa den basta kos. Mi ta magina mi ku atrabes di tempu bo a traha riba bo pasenshi. Pasobra si ku mi den promé bo ta tin pasenshi. Awor ke bo a traha riba dje. Konta nos e kosnan, nan a bisa un tiki ferfelu pasobra nan a bisa na kuminsamentu shonnan a bisa ku ta un trabou mal agradesido. Mi ta bisa e palabra manera ta pasobra ta esei ta. Pasobra tur kos ta kai riba e tékniko. Sí. Tur problema ku tin ta kai riba e Nos tin un problema tékniko. Sí. Pa mi ke tékniko no ta tin un problema, pero e tékniko semper ta tin e lomba hancho i e ta karga e fra. Konta nos e kosnan ku bisa ku bo pasa den ku bo bisa pa bo sa pa esnan ku ta tende ku ta wak tambe pa nan por traha riba e mal kustumber. Eksaktamente. Manera laga nos nos kuminsá ku temporada di karnaval ta esun ku ku mas bo ta nervia. Sí, no? Sí, temporada di carnaval paso ta un trailer, e trailer tin ku move, bo tin ku tene kuenta pa e musico riba e trailer, bo tin tene kuenta ku bo tin bo tin un generator, e musico ta ei, bo tin solo, kor bon sonido ta hasi diferencia tambe ora ku tin solo i ora ku no tin solo, eh. Sí? Sí, ora ku bo tin solo ku e nan bisa e heat wave nan, e Cayente di solo ta stroba un frecuencia di cruza. Sí, no? Sí, dus cu bo haci un sound check merdia den solo, ta otro fe anochi ora bo yega toca. Ora bo toca anochi sonido ta completamente otro sonido. Bo ta bisa, bon, ta kico a pasa anto? Pero, Magina bo. dus tur e coney. Anto, manera riba trailer, mi ta acorda un aña cu Johnny Vlei ta gana cu Hop. Ma bay mix for Young Boys. Anto nos a sali stadion, un mes ainda ta bezig aki den ruta, so na Boneiru nos tin e kustumber ku nos a laat tur ora, e koida gewoon, asina nos tin kuminsá tres or, tres or nos a yega, ban, Riba karera, si, pega waya ei, ban para stem e konai, dus, enfin, nos a kuminsá bai anto a yega, kasa kasi minister rato asina. E kantantenan mester monitor. E ora ei, kamen tur kos ta ta kla, anto na final e kantante ta bin, ey, tende ken falta un tiki monitor mas. Pero fe trempan e hasi nada. Anto e ora ku kos den pèrtá e ta bin, mi kuminsá, mi kuminsá nèrvio un tiki ku nan. Si, no, pero e ta bon. No, pero un kiko, un tiki low, un tiki mid. Asina, kada un a kuminsá un seis, shete kantante. Pareu. Pareu, si. Tur, tur ke Kanta pa riu, nos por kanta pa riu, nos no por papia pa riu. Tur ke papia pa riu. Korekto. Anto e nervio lanta. Nervio lanta, mi di ku nan, Shonan, bo sa sa kiko? Magon baha bai laga trailer, laga mixer, laga tuko. Dus, esei ta un di e momentonan ku tabata hopi fervelo, pero. Bo tin hopi preshon riba bo komo Sí, hopi preshon, korekto. Paso e, kòrda bo, un rei di tumba bo tin. Bo tin un grupo patras ei ku tin ku baila. Bo mes tin atendé ku DJ, bo tin ku atendé ku e banda, bo tin un persona bon. Dus esei ta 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 hopi doló. Anto atraves di tempu en bèrdat mi a kustumbrá ku tur e problemanan ei. Anto. Bo ta ku eksperensia, bo sa kaba. Si, Ora ya mi subi, monitor, ora ya mi subi, ya bo sa kaba. Kiko bo tin prepara p'e. Dus, tambe, tambe nos ta traha ku rider, dus bo ta manda un kon bo setup ta, kon bo ta para toka, kuantu instrument bo tin. Anto, si ta bo so ta toka, bo ta hañ'é manera bo ke, pero ku ta un konsierto tin, mi no por, bo tin manera bo ke. Paso ta ta dies banda ta toka. Mi bo keda ora bo bo yega festival di tumba anto bisa nan ey mi manda un rider pero mi tin bala para banda mi bas anto mi tin kue timbal bai be banda bo kabes na bon dus paso e otro un banda bin mi tin bolo kue timbal ey no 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 dus e koi ta asina ta bo tin ku yega adapta riba e stage ey anto toka hasi bo trabou. Si ta bo so ta toka den un fiesta, mi por hasi kuantu ku bo ke, paso ta abo so ta toka. Sí. Bo bota timbal pa trai stage me ku bo ke. Sí. Pero si ta anto tur ku bo tin, dus e na yega nan ta Pero bo rabia, ta nan ta ñabo, pero zundra. pasá Edson, bo ta ñabo ku sierto bandanan, akinan, segun na Kòrsou tambe mi a mira e koi, Ku segun den festival di tumba mes Sí, nan ta kambia nan konga ta ku kambia sí, sí, sí. poko buta Juist. nan kos. Awel, esei por, pero Pero nan mester ku bo nan mira bon, hendenan. eksaktamente, Sí, ku bo sí. mira bon ta su instrumentdrager ta Su hasié, hendenan, sí. esun di ku a buta sonido no ta hasié. Dus nan ta hasi e kambio, Abo anto ke ki pasa den esei? Bo ta ña bo ku diferensha? Pasobra bo tin un setup kaba bo ten nan. Ya, si ami e no ta afecta mi. No? Paso si bo bin ke instrumento e ta zona bon e ta zona pafó, sorry. Mi ta riba stage lo zona pafó e ta bon ta manera mi bisa bo ta daña mi show. Si, bo a comprende. Bo por bin ku dies instrumento extra pero mi show ta un show e ta. Dus mi bisa ey pero e koe zona straño, no, e ta zona mes te zona straño. E ta zona bon. E ta yega pafó. Dus, atrobe, si bo ke bin ku bo ko, sòrg ku e ta bon. No bin ku un un ku ta zona malu, bo komprendé? Dus, einan, einan e problemanan ta asina. Hopi, un tékniko ta esun, manera bisa, mal agradesido. Sí, mal agradesido. Bo tin henter anochi bo show a bai bon, por ta na e último piesa, un waya faya ei. Sí, i shona, nos tin un problema tékniko kinan, e tékniko bo lei pa fraga mi ku. E tecnico ta tin yun dolor henter anochi a bay bon, ba daña henter anochi de tecnico ke mende. Dus ya, acostumbra cu nan. Tin bia bo ta rabia si, pero bo ta bisa no, no worry ke coy. Wak, Edson, interesante pa nos papia tambe di, bo ta tin studio tambe un tempo? Si, ya, no un studio direct, mi kier a a traha un studio, manera awor ki nan ta bisa hopi bia bo ta graba mobil. Dus bo no tin ègt mester tin un studio pa bo hasi un grabashon. Bai bo ta bai ke mixer? Sí, bo ta bai ke mixer kaminda ku bo ke, e lugá mester no tin ke adekuá ku ménos e klank mester ta ménos echo ke eseinan. Bo ta gewoon hasi un grabashon bai palo mes, basta tin tiki bientu, anto despues bo ta hib'é na un studio. Anto einan bo ta bai fine tuning. Dus e mester ta un studio porque por ta den Sea ke kamber mes. mester digital na Sí, wendia ku ta korekto. hopi mas fásil. Dus esei mi ta mi ta hasi hopi ainda mi ta hasié. Dus ku un banda ke graba bo ta bai neem e op anto drecha hasi editing anto si mester hasi kon al final bo ta bai seka un hende ku tin un studio. Anto bo bisa ok mi tin e produkto anto mester kabe finalis'é keseinan. Pero tin bia mi mes ta hasi esei tambe. Sea ke e músiko por bin drecha bèk sierto ku nan. Korekto. So mi ta hasié pa Festival di Tumba, pa Kanto Krioyo. Dus mi ta, esei ta den na mi enkargo pa hasi e parti grabashon. Anke ku mayoria bia e trabou di e anochi ke mi a trabou di e show tabata, laga nos bisa, 70% bon. Anto bo ta usa e material mes. Dus bo no tin bole bai para drecha henter e grabashon. Pero manera un festival di tumba no, so nos ta kombersá tambe over di esei, bo tin diferente, bo tin un, ya, bo tin un mixer riba stage, bo tin un mixer pa pafó, pero bo tin mixer pa televishon ku e kos ei tambe tòg? Bo tin sena apart? No, na Boneiru kinan ainda nos no a yega einan, manera na Kòrsou. Na Kòrsou bo tin kada un produkshon ta riba nan kurpa, dus bo tin e zonido di e e festival, dus bo tin un tékniko riba stage ku ta mix e stage, bo tin esun ku ta mix pafó, anto e mesun señalnan di tur dos ta bai pa esun ku ta mix pa e esun ku ta e televidente ku ta wak na kas. Dus e loke ku ta zona den festival center no ta loke ku ta zona na kas. Esei ta un otro tékniko ta hasi e trabou. E ta pasa di un mixer bai. Sí, e señal ta split bai pa tur e mixernan. Anto kada un ta hasi nan trabou. Ah, ya. Dus ku bo skucha por ehèmpel radio, e zonido ta otro fero bo skucha televishon, esun ku ta mix na televishon. Ok. I serka nos ainda no. Serka nos e señal ta sali fei e tékniko ku ta mix parti pafó, anto e ta bai na tur radio ku televishon ku tur eseinan. Einan tambe ta bon pa nos yega sí, pero si bo ta pone tin un pay per view, Ku bo ta kobra pa señal, anto era bo ta bo ta zòrg pa e señal ta bon. Dus. Sí, korekto, korekto. Pastor, bo tin kumpra ku antes e televishonnan awor aki ku ta. Sí, atrobe, mane mane antes, mane antes bo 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 mester tin esun ku ta hasi televishon mester tin un mixer, paso e televishon antes no por haña hopi bas, e ta brr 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 brr. Pero awor, awendia, si e televishonnan ta support e bas ei. Pasobra imagina bo, ba sera e bas p'e televishon na kas, pero ami na kas mi tin un surround system, anto mi por sigui ku tin peso. Si, korekto. Eksaktamente. Si, dus. Esun ku tin televishon bieu mi kumpra otro. Por favor, si. Bai un televishon mas moderno si por, anto eri bo ta disfruta mas dushi den musika. De sonido. Sí, korekto, korekto, korekto. Entonces bo tin tur kuné, bo tin ku tene kuenta kuné. Foral ora ku ta bo mes ta manda señal pa pa tur e radionan. Entonces awor ki tin un mixer digital ku bo ta manda nan separá pa kada radio, òf bo por buta por ehèmpel un splitter, anto nan mes ta regla nan nan volume keseinan. Ok, ok. Pero awor ki bo ta traha te tambe, no? Eso si, si. Esei ta un otro hobby ku a bira un kos hopi serio. Si, no? Si, si. A bira un negoshi kaba. Si, un, un, kor bon, e hobby promé ta plantamentu, dus mi ta gusta planta, despues bin e músika aserka. Anto tur dos ta hobby, pero e músika a keda hobby, anto e te si a bira un negoshi. A bira un negoshi. Ok, great, pero Ki tipo di te? Bo tin un mashin ku ta traha te ku tur esei no? Sí, no, no, mi ta, mi ta planta, planta e yerbanan, eigenlijk kon nan ta tur ta yerba lokal, paso e ta te lokal, dus yerbanan nan ta medisinal, mi ta planta nan, seka nan, mola nan, anto mi tin un mashin spesial ku ta paket'é. Dus tur e proseso ta sosodé lokal. Anto ya, rebendé te na supermarket eseinan i e ta bayendo bon. Nos tin un dos aña bezig i e ta bayendo bon. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Kòrtiku, e kos di mas great ku bo pasa den den bo karera, a no bisa bo a meks tal banda, e kos tabata un eksperensha, un eksperensha bon, great ku bo pasa den dje den bo karera. Bon, laga nos bisa Manera e trabou ta un trabou mal agradecido. Hopi bia bo hendenan tin cu ta gun bo, pero tin cu ta keda ke critica. Anto un banda djafo tin cu bin mira e bon, me koco un futbolista ta ora nan bin bin scout e hende nan bisa ey tene ke mi ta hopi bon mi ta bay cune. Amo ta bai bira profesional, bira milionario kesei nan. Aki nan mes nan ta mira. No, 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 no. Anto, kiko ta pasa dor mi traha hopi na City Café ku hopi banda djafó. Anto, bijvoorbeeld esun di Venezuela, un ku yama Calle Tres, nan kier a bai un gira ku mi. Di ku mi a son, tende ki nunka minda ku nos a pasa na Venezuela, nos un soundcheck den den dies minuut. Anto, anto bon. Nos a yega aki nan, tende ki den dies minuut, nos a kla di soundcheck aki, te ku no kla pa toka. Dus nan ta ke bai ku mi un gira, pero ya, nan nan no a keda kla ku visa ke esei nan, anto el a el a kai na awa, pero un banda djafó tin ku bin rekonosé, anto djaki nan mes tin si, pero no hopi. Anto esei ta un parti un tiki laf, pero e grei ta ku tòg esunnan djafó si, bon, a lo menos nos musikonan awor aki ta Ta gun si, pasobra mi bisa no, tende ke yama mi no ke pa traha paso. Korekto, mi kere otro hende, no so nos ke. Si, korekto. Korekto. Mi ta, mi ta un di esunnan mas aktivo, nos, nos un par, anto mi kier bai do kuminsá duna lès tambe pa esunnan ku ke siña mix paso nos no ta ei pa semper, anto pa nos traha mas mix do paso mix do nos a kai hopi tokòr na Boneiru. Nos tin un dos tres den kas. Ah, bo mete na playa, bo mete na rincon, ku kaminda bo ta? Mi tin kabi toka kinan, bai mix ayanan, sali djai bai mix den otro. Dus, Korekto, si. I un bes ki tin, ta asina mi ta bai ta. Dus, mi ta bai traha riba un par di mix dos si. Dus, pa nos tin mas den kas. Si, korekto. Ah, kòrtiku, pasobra nos tin ku sera. Kiko ta bo plannan pa futuro? Sí, manera mi bisa e un di e plannan ta ku mi ke bai kuminsá duna lès na na nos muchanan. Tin basta un par ku mi a mira ku smak, foral ora nos a set up, dus pa pa traha un par un par di ya músiko mixdó, un par di tékniko pa harma, pa set up, anto pa mix. Edson, hopi hopi danki. Mi kier sa nos a keda mitar. Sí, Sí, tin sí, hopi sí. ko'i papia. Mi kier sa nos tin un, dos, tres programa mas. Nos tin un bai wak ku nos a bai ku un partu di ku Edson Frans. Korekto. Un damonan ku trayektoria asina largu komo sound engineer i el a traha ku asina tantu banda, bandanan internashonal bo mes a tende. Cu nan a goza su trabou. Edson, hopi danki. Laga nos bisa te otro un oportunidad. Nos ta bay partu. Sí, danki. Thanks. Bon bon. Dona, bon nochi.